Roncar no siempre es normal y, en algunos casos, puede ser una señal de algo peligroso. Los ronquidos aparecen cuando el aire tiene dificultad para pasar por la garganta mientras duermes. Eso hace vibrar los tejidos y produce ese sonido. Puede pasar por muchas razones, como sobrepeso, dormir boca arriba, alcohol, congestión nasal o incluso cansancio extremo. Pero aquí viene lo importante: si además de roncar te despiertas cansado, con dolor de cabeza o te quedas dormido durante el día, cuidado. Porque algunas personas dejan de respirar por segundos mientras duermen y ni siquiera lo saben. Eso se llama apnea del sueño y aumenta el riesgo de hipertensión, problemas cardíacos e incluso infartos. Así que no, roncar no siempre es solo un sonido molesto. A veces es tu cuerpo pidiendo ayuda mientras duermes. ¿Te han dicho que roncas mientras duermes?